Selamat pagi diselamati. Ketemu lagi dengan saya di channel Karma Kacang Mancing Cos Boncos. Hari ini mancing di YS3 ini bersama kawan-kawan YouTuber. Halo. Semoga Anda tidak bosan karena acaranya membosankan. Selamat menyaksikan. Medok sikilnya. Strike so blue soul so
Iya. Wah, dapat. Alhamdulillah. Segini. Dari tadi loh, wah, ngeri. Hampir putus asa dapat ikan. Dapat ikan broso. Wah, Pak Mandor jos. Pak Mandor. Mantap. Keluar kampung Pak Mandor dapat sip. Rasanya apa Pak Mandor? Rasanya sabar ya. Rasanya sabar. Mancing tuh harus sabar. Sabar dan tabah. Ya, ayo toh. Dapat lagi. Ya, ceng mancingnya sampai di sini. Sampai jumpa episode selanjutnya. Dadah, ini dapatnya. Terus. Ya ini ra mulai. Tujuane kon ngolah yo.